Means to you cu tabata productivo, happy, maybe not so productive. Anyways, mi ta spera cu ta un bon siman. Feliz djasabra. Mi kier cuminsa na bisa cu nos ta live riba YouTube only today, no riba Facebook. Dus si bo ta buscando e link riba Facebook y bo scuchando nos radio, so obviously si bo ta riba Facebook y bo no por haya e link, you don't know that I'm saying this. Bon dia, mi ta lantando for e soño ainda. Hello! Mi tin un full house awe, mi ta hopi excited. Pero si, dus, just make sure ku si bo ta den auto even anto bo kier skucha e resto di esaki, interview di awe, bo ta busk'el riba YouTube y no riba Facebook. Nos lo share e link riba Facebook si, mas oro y den siman, so do not worries, bo por rewatch anytime y tambe bo por re-listen riba bo favorite podcasting platform manera Spotify y Apple Podcast. Mi kier bisa danki na mi awesome sponsors, of course, pa haci conversations aki possible. Thank you to Total, La Roche Posay and Pringles. I appreciate you. Tambe mi kier a bisa ku dianan ta bulando, fin di luna ta yegando, anto mi ta sinti ainda nos ta den trial month period pa e aña aki. Aunke mi ta sinti si ku e hendenan ku mi tin mi dilanti ta sinti ku e aña aki ta hopi largo kaba. But we'll hear from them in a little bit. Awe nos bai papia tokante un topiko ku. Mi ta sinti durante full aña nunca e no ta actually muri, pero tin temporadanan cu ta un tiki mas activo cu otro, pero e topico ta un tiki about carnaval. Nos e papia cu smaak, pero eigenlijk mi ta scucha asina hopi cos rond y mi ta sinti cu mi ke scucha for di nan kico nan mes a siña, right? Tin hopi expertonan eyfonan, hopi opinion eyfonan. So I would like to know what the people doing the work have learned. Anto, ya, laga nan konta nos un tiki di what the actual work is like, cause I mean, at this point I still don't know. Not in a bad way, pero gewoon mi ta sinti ku nos ta constantly chasing behind a story of un situation ku just happened, pero mi kier djis skucha un tiki di kon ful e proceso ta kana, kon el a bai. Y of course mi ta kere ku tur hende ku ta den un organizational position unda bo ta organisa kosnan, bo ta manage kosnan, semper tin ruimte pa siña. So I wanna know what they learned. So ami ta haña e un pa rato ku mi a bai pasobra I was abroad tabata hopi bunita. So that is my whole opinion. Pero nos lo tende di nan un tiki. So mi ta duna nan un chance pa introduci nan mes. Mi ta sigur tini nan tur hende conoce a little bit, pero nonetheless nos ta bay laga nan introduce nan mes, anto asina nos lo tende di nan ken nan ta. Alright, so mi ta wak yen man bes ta zwaai, so mi ta bay just haci manera un juffrouw ta haci, anto mi ta bay pick someone, anto someone ey ta bay start, okay? So mi ta cuminsa cu Rosette. Rosette, conta nos ken bo ta anto why you're here today. Mi tabata sa cu ami ta prome. Bon dia, bon dia tur hende, mi nomber ta Rosette Cruz y ya, con tu tiki di mi, mi tin un aña birando, mi ta den board di smaak awor aki nana, aña pasa mi tabata como un boluntario, cual mi a enjoy masha hopi mes y mi mester a haci algo bon pasobra awor mi ta den board. Mi ta, esey ta zona inderdaad manera you Si. probably did something right. Exactly, exactly my thought, pero no. Dushi y mi ta enjoy every little bit moment of it. Awesome, ok. Por ta aki rato mi ta bay puntra bo un tiki mas pregunta, Rosette, entre otro like why did you join Smaak, right? Pero mi ta laga bo splica nos un tiki mas oro. Rachel, mi ta laga bo introduce di bo mes. Bon dia na tur bo siguidornan tambe. Mi nomber ta Rachel Kraaijvanger y mi ta sinta akinan den e kader di boluntario e aña aki pa prome aña cu mi a join e team di smaak pero como boluntario. Nice. Anto p'esey mi ta akinan awe. Ok, ok. Rachel ta obviously un carnavalista pa hopi hopi aña, so it's not like I wanna volunteer. Anto mi ta asumi there's heart and passion into this area as well, right? Of course, of course. Alright, so mi ta kere Darren ta showing hands pa Idelise introduci su mes, so go ahead do that. Bon dia, bon dia tur hende. Mi nomber ta Idelise Nicolas, secretario di smaak. No ta desconoci, carnavalista, reina, famianan semper den carnaval, dus e no ta un secreto cu mi tambe ta gusta carnaval, so yes. Awesome. Alright Darren, tell us who you are, cause we don't know, so tell us who you are. Ami, den mi caso, bon dia. Nomber ta Darren van Ommeren y mi ta presidente di smaak. Ok, alright. So tur hende ta manda un tiki slow this morning, right? Ami kier sa, pasobra, I do wanna know. Anto, mi ta scucha, sa, Rachel ta volunteer, Rosetta ta volunteer, eventually I join board. Ora dan cu mi ta kere boso tur gusta carnaval to a certain extent, mi ta kere cu boso ta gusta e idea di organisa cosnan. Con boso a end up pa dicidi cu boso bay take a challenge, cu nos ta bay join SMAC, sea como volunteer of den board of eventually di volunteer pa board, anto tuma rolnan cu ta uno hopi publico, cu ta bin cu stakes super halto, tur wowonan ta riba boso y e organisacion. So I wanna know kico ta pone un persona dicidi cu nan lo kier take up un challenge asina, pasobra e ta un challenge cu mi ta sigur hopi hende lo core for di djele y lo bisa bou di yun circumstancia mi ke ta den e posicion ey. So please do let us know con boso a dicidi cu anos si kier take a challenge. Awel, mi tin cu bisa cu den e caso ey, ora mi tabata ta, mi a, mi tabata group leader di un grupo, djenanan tabata tin mester arma un board nobo pa loke tabata Stichting Maneho di Aruba su Carnaval. Einanan mi a pai representa mi grupo den e eigenlijk gruponan uní. Anto akinan tabata tin seis kandidato den kual a vota, e ora e gruponan a vota i a sali kuater den kual ami tabata un di nan. Anto e ora mi a drenta den eigenlijk e board di smac. Una bes ku mi tabata ta den e board, e promé aña mi a postulá mi mes komo presidente. Ku e pensamentu di komo un group leader lo mi kier wak kambionan ku lo kier hasi ku lo benefisiá dado momento tantu e karnavalista riba riba kaya ku ta partisipá pero en feite esun ku ta bai wak karnaval tambe ta un karnavalista. Dus einanan mi tabata mi tabata tin e pensamentu ku lo por hasi un kambio. Einan mi a wòrdu elegí komo visepresidente riba kanda banda di Jason Brown su presidentschap. Djenanan ora covid a dal e ora ei ta cumpli añanan eigenlijk di Jason anto e ora ei m'a bolbe postula mi mes eigenlijk pa presidente pasobra semper mi ta tin e pensamento cu lo mi kier purba haci cambio anto mi ta mi tin mi ta carga ketu bai e pensamento cu e organisacion mes merece di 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 Tin su cambionan, tin un structura pa e por dirigi carnaval. Anto esey no tabata tin. Anto e ora ey m'a bolbe cu, dus cu e ideanan ey mi di bo sa ban postula bek atrobe. Djeinanan e ora e gruponan uni mester a recluta atrobe miembronan, cual esey a pasa. Anto e ora ey bo a bin haya den e caso ey representantenan manera ami, Edelis, Clarissa y Sharissa Kamperveen. Ku a bin eigenlijk di gruponan uní pa komo miembronan nobo. E ora nos a bolbe arma e bord, e ora nos a kuminsá dirigí loke ta bira Karnaval 69. E pensamentu ta keda ku kier hasi un struktura òf traha riba un struktura pa e organisashon i pa e organisashon yega na un momento ku e ta kar e ta e lo gana e rèspèt di e pueblo en general. Pa por pa por tin un carnaval organisa. Anto ayna nos ta bay purba yega. Ok, ok. Mi ta kere ku hopi diferente hendenan den diferente tipo di organisashon, na momento ku bo ta inderdat postulá bo mes of bo ta join un un komishon, un grupo asina, mi ta kere esei ta idea no ku ku bo ta pensa ku por ta bo tin ideanan ku lo por trese kambio i ku den bo opinion por ehèmpel ta kambionan positivo. Mi tambe yega join diferente boardnan, pero realidad ta hopi biaha cu bo tin cu traha cu hende. Anto hende means different worlds, right? Nan tambe tin nan mesun pensamento, nan nan mesun manera di pensa, so e ta e ta tuma hopi tambe pa bo haña the right people por ta ora bo tin un vision, ora bo tin un caminda unda bo ke yega. So mi por imagina cu esey tambe ta bin cu su challenges, siendo den boso caso no ta solamente e board, anto. Pa bisa con bo ta maneha bo funds nan, anto proyectonan cu bo ta kies pa haci, pero e ta full pueblo di Aruba cu ta invested. Anto e no ta invested to the point cu mi tin un opinion, por ehempel, riba un social media platform manera Facebook of Twitter or whatever, pero e ta cu mi ta invested cu si mi no ta in agreement cu bo, it might mean cu mi no ta sponsor bo, it might mean cu ya, mi no ta bay support bo, right? So mi ta kere the stakes ta hopi mas halto tin ora den organisacionnan asina aki cu nos ta para quieto na djele, I vooral, right? Vooral den esaki eigenlijk, pasobra cu bo ta na cabes di e celebracion mas grandi cultural di e isla. Cu eigenlijk, bo por bisa cu ta representa miyones di florin den e pueblo, den su economia. Dus den tur manera, de retail, den belasting, den tur cos. So, cada cos cu F&B, bo cumpra, everything. Bo ta bay cumpra, bo ta, bo ta, djis pa bisa algo, bo cumpra un t-shirt. Of e grupo na print t-shirt. Anto ora bo tin e cantidad di ora cu ta bay den parada, dus bo ta papia di 10.000 t-shirt. Bo coy 10.000 t-shirt, na 7% di cada t-shirt. Dus bo ta increibel ta leading un organisacion cu ta significa miyones pa e isla. Anto ora bo ta yabo cu cada hende tin nan opinion tambe di con pa haci'e. Correcto. E pa e hendenan cu ta into economics to some extent, tin negoshinan cu e temporada aki ta e temporada cu ta pone nan break even hopi biaha. E ta pone nan bay over pa un winst, no? Mescos tin organisacionnan of retailers nan cu durante temporada di Pasco, por ehempel, esey ta unda cu this happens. Dus economicamente it's un huge impact tambe. Ora cu tin changes, ora cu no tin, por ehempel, right? Durante COVID mi por imagina cu hopi retailers nan a echt sinti'e. Si, si. Dus yeah, for sure. Oh, mi ta wak Edelis pasobra nos ta den e same age category, anto hopi biaha mi ta scucha den mi peers cu nan no tin gana di deal cu drama. And that's just how they think. Nos ta bin di un generacion cu nos ta gusta cosnan, nos ta gusta traha duro y hay un pluimpje, but at the same time nos no kier get poop for it. Anto, esey kier men cu hopi biaha bo ta end up ta no haci cosnan very public, because you don't want to deal with that. Dus mi ta wak bo y paso mi ta pensa tambe si mi wak e image di carnaval eigenlijk, anto who leads carnaval pa hopi aña, growing up, mi imagen semper ta hendenan mas grandi, hendenan cu tin hopi aña den e bubble some way somehow. Of course, bo tambe ta bin di e bubble carnavalista, pero kico a bisa bo, "Ok, mi ta bay take on un challenge asina grandi"? Bo ta haciendo otro cos den bo bida, like school, it's a lot of stuff A going lot on. of things. Pero no, mi ta kere pa hopi aña mi a mira, ja, since cu mi a sali reina, semper mi tabata some way kier ta involved pa haci cambio of mira carnaval to the next level. Do mi ta kere ora cu dar of ora cu mi a wordo acerca pa ta forma parte di e board, mi ta bisa, "This is the right time." Mi no ta wak otro manera pa like pa haci. Dus mi ta kere mi a join cu e pensamento cu, "Hey, I can do something." Mi por make a change. Anto esey nos a bin ta haci. Experiencia tabata leuk. Tin cierto momento nan menos leuk. Zeker ora cu derde ta yama radio pa e drama. Like, mi tambe Darren, is it you? Are you the problem? I'm just kidding. No, I'm just no, kidding. no. Pero e ta gusta atende cu problema. So, mi tambe, "Okay, that's a you thing." Anto, ami tambe mas relax, mas reserva. Pero si, e ta algo cu ami kier wak carnaval to the next level. Mi ta kere no tin hende mas perfecto cu hende young den nos generation pa do certain changes y pa push e stichting manera cu mester ta in a way. Yes, girl, I agree with that. So, mi ta wak graag Rosette, whoever wants to go first. Boso ta wak, boso ta wak, full cos nan aki, I mean, Darren tin un par di aña den presidencia, boso ta scucha e comentarionan, Darren a yega, cuminsa haci diferente cambio, anto boso decidi, "You know what, I want to volunteer for this. Let me know how that happens." No echt. Ok, ok. M'a pensa caba. Den mi caso, mi a join SMAC. E tin nomber y fam cu ta Darren van Ommeren. Pasobra el a keda cana mi tras, cana mi tras, Rosette, Rosette, bo ta bay den carnaval, bo ta bay den carnaval, mi tin cune. Osea, at certain time mi tin cune, Darren, bay deze mi a dicidi cu mi no ta bay den carnaval. E di cu mi, awel, cla ta, bo ta bin yuda mi den smaak. Long story short, y awor mi ta board member. Mi a enjoy e parti di boluntario. E parti di boluntario nos a traha hopi duro. Mi a wordo encarga cu cierto cosnan pisa, pero at the at the end ora cu mi a yega cerca Darren mi di, "Darren, nos a pull this thing off." E di cu mi, "Na Rosette, hopi bon." Y despues a bin un lugar habri den board. Prome telefon cu mi a haya mainta trempan ta Darren van Ommeren. E di, "Dushi, kico ta kico?" Mi di cu mi ta ok. "Y abo? Ey, bo ta join nos board di SMAC?" Mi di cu ne, "Oh my God, Darren, serio?" E di cu mi, "Si, si, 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 mi mester un hende pa fill in un lugar. Y e mester ta manera ayera." Mi di, "Ok, Darren." No pressure. "Ta bon. Count me in, mi ta take the challenge." Y mi por bisa cu e parti di diferencia entre un voluntario y un board member, toch mi a bisa cu e ta diferente. Hopi diferente, pasobra como board member bo tin hopi responsabilidad. Bo ta traha, si pa como voluntario bo traha duro, como board member bo ta traha mas cu 100% mas duro cu esey. Y bo ta e logro di mas grandi ta ora cu ami a subi e brug na diadomingo anochi, anto m'a weta loke cu nos a arma. Mi ta manera, "Darren, nos a logra." Paso prome hende cu bo ta topa riba brug ta Darren van Ommeren. Ke men manera cu m'a weta Darren, el a bisa cu mi cu mi, "Rosette, nos a logra." Mi di cu ne, "Si, nos a logra." Pasobra semper e ta hinca mi den e ultimo Grupo. Grupo den e parada. E ta bay na cabes, Rosette ta take e parti full patras. E rabo. E rabo. Pero ora cu bo topa Darren riba e brug na anto ora cu awa na wowo, e ta bisa bo, "Rosette, nos a logra." Serio, nos a logra. Pasobra e pressure cu ta tin riba nos tur como board y tambe como voluntarionan tabata enorme. Y vooral cu tabata un celebracion. Y vooral cu tabata celebracion y vooral cu tabata un di e paradanan di mas grandi na Aruba. Anto ora cu bo ta realisa cu bo a forma parti di e celebracion ey, bo ta manera schouderklopje pa nos mes. Schouderklopje pa nos mes, pasobra cierto cosnan por bay miho, manera den tur organisacion, pero cierto cosnan bo ta bisa, "Wow." We did that. We did that. We did that. Y ora cu e momo ey a kima, mi ta manera, pero awor aki nan mi ta manera den chat group, "Nada di hasi, laf na cas. Laf na cas, no tin nada di hasi." Den e bubble di psychology, etc., nan ta bisa cu hendenan cu ta gusta tin mane algo pa traha cu nele, probablemente ta hendenan cu ta restless, anto cu bo tin cu bay siña, right? Pero mi ta reconoce tur esaki, right? Mi ta reconoce e cosnan aki. Anto not saying cu there is nothing wrong or anything, pero e ta leuk pasobra bo ta wak cu e ta un tipo di persona tambe cu mester ta involved in these type of things. Bo mester por ta okay cu tin a lot of stuff going on all of the time. At the same time. At the same time. Si, y cu ora cu e no t'ey, en bes cu bo ta sinti mane, "Ugh, por fin," mane, cu bo ta sinti mane, "Ah, I miss it a little bit." Pasobra bo ta look forward pa e next year instead di cu bo ta bisa, "Mi no ta haci cos cu nunca mas." Anto who knows, mi ta spera cu esey no pasa, pero por ta aki par aña bo ta bisa, "Ok, di berdad awor kisi mi no kier mas," pero ta leuk pa scucha cu at this point, en bes cu bo ta mane sinti averechts about it, bo ta sinti juist cu "I miss it." So that's nice. Awor eigenlijk tell me a little bit about con abo a decidi cu bo ta bay join tambe como volunteer. Yeah, I mean, again. Si, well, e trayecto ta basta largo. No, semper di chikito, bo ta den carnaval, den gruponan di carnaval, of mi anecdotanan ta cu 5 or di madruga un tanta grandi ta pasa holo di kroket, pastechi, pasobra nos tin cu bay para wanta lugar. Pa ese tempo no tabatin kavel, dus bo ta bay para na Rotonde Las Americas. So suddenly, una vez cu mi mama cuminsa hinca mi den carnaval como mucha, ma e hopi mas leuk. Ku para na banda. I don't get me wrong, nos mester di e hendenan para na banda tambe pa apoyá i aploudí tur partisipante, pero una bes ku bo sinti kondushi ta pada aden, mi por imaginá mi ku, òf altans ami lo no ke para muchu na banda. Nou, e trayektoria ta na aña 93 pa sali reina di karnaval, bo ta keda den tòg den e ambiente ei i bo kier yuda of koperá i duna un man. Ami ta wak e sam sam, mi ta un persona tambe ku ta kere masha tantu den boluntarismo. Anto lastimamente mi ta wak na Aruba ku esei ta kabando. Semper ta e mesun handjevol mensennan ta yuda. Anto no tin nada mas dushi, ami komo persona ta haya ora ku bo ta hasi trabou boluntario, e danki ku bo ta haya despues. Si bo por a yuda un hende of bo wak un smile riba un hende su cara, esey ta duna bo e satisfaccion. No, bo no mester wordo paga pa tur cos. E, e, pasobra e satisfaccion ey, e placa ey bo ta gast'e, e ta caba. Pero e satisfaccion cu un hende ta gradici bo cu bo a yud'e of cu bo a yuda na algo, y sigur den e caso aki engrandece un tiki mas un cultura di nos pais, pakico no? So, basically, Tur desde cu mi casa cu mi a bolbe Aruba, nos a dicidi cu nos ke yuda, pero nos no sa con. Y bo mes sa, bo ta bezig cu trahamento y cas cu eseinan, dus e parti financiero bo ta bisa ya, bay den carnaval ta toch un tiki costoso. Dus nos a cuminsa yuda e tempo ey sac, tambe como hurado nos a para den carnaval, yuda gruponan, yuda diferente co. E aña aki, dor ku e temporada ta hopi kòrtiku, pa mi ta hopi sinsero, anto mi a bisa, nos ta bai aden, nos ta keda afó, nos ta bai aden. Dus mi kasá no por a disidí. So suddenly nos a bai wak fakkel, anto ya, bo ta pará ta wak fakkel. Pa mi ta manera, really, really? Anto kanando riba kaminda mi a topa Darren, di Darren, boso mester di boluntario pasobra e ta. E ta bo ta sinti ku you're missing something. Of course, of course. En esei di si, bo por bai via Facebook, check e link i kona ei. Dus m'a inscribi mi mes prome i Rosette a contact mi. Era mi di, ai jo mi casá. Casá m'a lubidé. Na mi por trese tambe ke du mei. But where Si signed tin un up hende for mi ta kere this? ku mas a enjoy e pa ta boluntario ku a yuda tabata mi casá. He Okay, loved leuk. it, he loved it. So asina ei nos a hacié y mi no ta regret ningun momento y mi ta kere sigur nos lo keda yuda y aporta. Bo sa e tabata un experiencia, a traha duro, si, e solo, e calor inmenso, pero e satisfaccion cu bo ta haya despues, e e hasta e carnavalistanan, even though cu bo sa vooral nos mester cera gap, Gap, sera gap, anto e carnavalistanan, si. Sera gap, Bo sera sa e gap. carnavalistanan kier disfruta y nos ta comprende esey tambe, pero bo kier pa cos cana nechi tambe y e flow. Pa pa un hende no ta para eynan, bo sa, ta warda asina un buraco, no, that that's not nice. Dus, no, e tabata, bo sa di biaha ta zundra bo, si, pero. Part of the game. Yes. No, e ta super leuk y y mi lo encurasha. E tabata inmensamente leuk tambe ora cu nos a yega na e prome actividad cu nos a yuda, e prome paradanan, cu mi a wak basta hoben como boluntario. Mi ta kere cu mi casa cu mi tabata un di e mas, laga mi yam'e Experiencia. hobennan adulto. Si, no, pero hoben adulto. Mi ke usa e palabra hoben, bo ta comprende. Pero tabata great si pa wak hopi mucha yong, pasobra esei kier men ku di un Tin manera of otro nan interes. tambe kier yuda, nan tin e interes. Yes. I pasobra uiteindelijk ta nan lo tin ku sigui kuné tambe un Korekto. dia. Dus esei. Awesome. Mi ta spera pa tur hende skuchando, nos por skucha ku these are real people, okay? Mi ta mi ta sinti tin ora ora ku nos ta nos ta papia di Algo cu no a bay bon of algo cu nos no a gusta, nos tur bida cu there are real people working on these things. Anto, pa mi esaki ta ta importante cu nos ta tuma un tiki tempo pa siña conoce boso. Mi sa cu tin mas hende cu ta involved cu locual cu ta smaak y e volunteersnan, pero pa comprende cu tin algo cu ta drive cada un di boso, which of course tambe ta drive boso decisionsnan, e pakico boso ta kies pa focus riba cierto cosnan. Mi ta skucha bo Rachel, anto no ta solamente mi no a skucha bo at any point bisa mi di ku sera gap pasobra please do not come at me KPA. Pero pasobra ku nan a bisa ku bo sa tin un schedule ku mester keep up, pero paso generally bo ta pensa riba, hey, the viewers, e hendenan ku ta para na banda, e hendenan ku a, bo sa, take whatever effort pa bai koi un lugá òf pa hinka nan nòmber den kavel, etc. So I love to hear that ku unda e pensamentu ta tambe pasobra mi no ta kere ku sufisiente di nos ta para keto, vooral si bo ta na banda even i bo ta bes wak e parada. Ami ta ta pensando, Mister Harry, nos ta ta un tiki na begin, anto ora ku wak e supuesto schedule, mi ta ta mane, oh my gosh, ok. Pero pa skucha ku pa boso e parti di kon e ta mustra, anto si people ta enjoying it, ta ta mas importante even ku esei, pasobra pa ken nos ta hasié, right? Nos ta hasié pa Si pueblo bo di no tin e Aruba. mironesnan, no tin parada. Juist. Very simple. Juist. I e mironesnan hopi bia no lubida nan ta restringi tambe na e orario, no? Bo tin bai hopi trempan bai para, aunke tin kavel, pero tog tin sierto paradanan ku no tin kavel, manera un fakkel, tur hende por yega para. Pero bo ta bai reserva bo luga oras prome ku e parada kuminsá. So basically mi tabata ambos no, mi tabata mirones i mi tabata den karnaval. Anto mi por ègt bisa bo ku por ehèmpel mi a konsumí e dia di fakkel ora ku mi ta pará na Cricketveld i mi ta wak e parada ta yegando na Banco di Caribe i mi ta wow yes they're on time. Banda di esei no lubida mi ta mi tin Nederlandse afkomst dus pa mi orario ta hopi esensial. Anto suddenly mi ta mane oi kiko a pasa? El a keda pará. So, you know the feeling ku bo ta pará einan, bo ta sintá einan. Bo ta wak pero no yega. Bo ta wak. Anto suddenly e no a yega. Ademas kómiko ta ku ya tur hende ta kuminsá puntra otro manera, ok, kiko lo a pasa? So mi mama ku ta na kas ku no ta bai wak karnaval mas pero ta wak na televishon ta bisa, ha, bos no sa kiko ta pasando? Ami si. Dus el a konta mi tur e storia, paso ya nan tabata transmitiendo kiko ta pasando. Dus ya e tabata tene nos update i e ora a pasa bai i e so i kisas ku tin mironesnan ku no ta irita nan mes na dje pero anos op gege wou bo ta wak e parada einan einan anto e no ta yegando serka so mi ta kere ku i wak sin mirones. Ya, bo por organisá un parada, pero mi ta kere e karnavalistanan ta hasié pa lusi nan trahe, pa mustra e kon dushi nan ta pasando, foral e trahenan ku nan ta hinka tantu effort, e pisnan ku ta on the road. I si e aña aki ègt un pluimpje af, ègt mi ke felisitá tur, pero tur, pasobra un temporada asina kòrtiko, m'a wak pisnan inmensamente bunita riba kaminda. I no ta solamente pasobra ta Carnaval 70, pero e creatividad di nos hendenan, wow, e fantasia. Sí. Wow, I'm, I'm, e colornan cu nan a usa mi ta manera, Sí, wow. e combinacionnan. Anto pa un periodo asina, asina cortico. So imagina bo otro aña ke ta un tiki mas largo, pero no, wonderful. Sí. Awo, bo a menciona algo, right? Unda cu mi ta kere hopi talk a start cu tabata fakel, no? So let's get into, not that necessarily specifically, pero lessons learned, right? Mi tambe ta na cas bezig ta wak, mi tin this thing, mi tambe a yega bai den carnaval hopi biaha, anto mi ta echt bai pa mi casa y mi ta bisele, si ta pa mi, si mi no ta den, mi no ke ni bai wak. Mane mi ta get annoyed about the fact cu mi no ta den djele, e aña aki toevallig mi ta tin un training cu ta durante temporada, anto nan ta cu mi, Ya, Carina, bo sa, pero ta temporada di carnaval. Mi ta manda, perfect, pasobra mi no ta den, so I really don't care. Pero m'a make it pa bin wak e ultimo parada si, e ta hopi bunita manera bo ta bisa, pero na kuminsamentu nos tabata na kas tambe, anto e ta pone den background den televishon, anto mi ta skucha, anto di biaha mi ta subi social media, pasobra mi ta manda, oh my gosh, the people, right? Anto mi ta manda mi ke bai wak kiko hende ta opiná about e kos ki. Mi personal opinion ta ta cu mi ta haya masha great pa pensa about safety. Safety as a person pa mi ta algo sumamente importante. Dus mi por imagina manera bo ta bisa no e irritation si bo ta bisa wak e parada bien and it doesn't of si bo ta den dje anto e ta para y bo no sa dicon. Mi por imagina cu tur esey ta crea irritacion cerca hende pero Mi ta kere pasobra mi no ta ta den yun di posishonnan ei mi por a zoom out hopi fácil i bisa, ya duh. Pa mi es kosnan ki ta ta seem as super logical i super important. Ami lo kier sinti a magar vanuit ku ta kosnan ku mane have always been like that and have always been tracked like that. Anto babay si ta pensa mi ta mane oh my gosh ta tin truck ku oit ta ta bai sin wòrdu mane. Controla nan por a gewoon mane pasa yop hende of course mi tambe pensa super leu pero these are things cu mi ta kere nos no ta para keto na djele cu bos como organisacion si ta para keto na djele so mi ta wak Darren ta nod. Kico ta the lessons learned of pakico bos a dicidi por ta pa por ta mi no sa si ta ta cosnan cu ta ta tey caba y nan no ta ta por ta wor enforced as much of cu bos a kies pa hey no tin un lista di cosnan cu nos ta bay echt make sure cu ta worde haci anto cu pa pa e safety of everyone. Con con esaki bay? Sí, awel di di e momento di e bord nobo aki mi por sali bisa cu e e e planesnan tabata ta y semper ta pa manera como a sali bisa awor na cuminsamento pa crea structura pa e carnaval. Anto e parti di di safety tabata ta un di nos planesnan pa traha eigenlijk of no e parti safety en general pero pa traha un manual kon pa organisa carnaval. Anto Manera un draaiboek. Manera un draaiboek. Anto einanan ta caminda cu Eida tabata manera stress riba dje ku e kosnan ki mester bin riba dokumento pasobra ku manera bo ta bisa bo ta kere ku e tabata wòrdu hasi pero e no tabata wòrdu hasi asina anto plotseling un dia nos a haña un kòl pa nos forma parti pa no no nos a wòrdu nos a haña un kòl pa invitá nos pa un reunion anto e ora nos a bai e reunion nan a kuminsá splika nos De ke se trata e reunion? Ah, nan kuminsá splika nos, ah, mi draiwa Eida, Eida draiwa mi manera style mani, ey wanta pero esaki tabata e idea. Anto e ora ey, ya, nos a bira e ora ey hunto ku e stakeholdersnan, nos a forma parti pa loke ta e parti di seguridat. Awor aki, sorry, awor aki ta bin e parti e ora ey di e. E otro parti di e manual ban pone esei ku ta e gruponan i partisipantenan eigenlijk kual ta bai bin e aña aki. Pero si nos keda riba e parti di e veiligheidplan, e veiligheidsplan, esaki a a bin hinka den otro i ke ta bai un draft ku e speransa ku aki tres aña lo e ta e ta done. Pasobra ku ainda bo ta keda adjust. Pasobra atrobe bèrdat ta ku djis pa bisa algu. Bo por pone ku asina ki e mester ta pasobra lei ta asina, pero hallo e no ta pas ku e karnaval. Dus e ora bo tin ku drei rònt di e lei anto adapt'é pa karnaval. Anto e ora esei ta e kaso ku ku ta bai keda pasa pa tres aña pa loke ta e parti ei. Anto djinan e ora una bes ku esei a pasa anto e ora nos a kuminsá nos a sinta òf ya tur e stakeholders nan a sinta ku tur hende asta e E truck driversnan, e gruponan di carnaval, musiconan. Den e caso aki musiconan tabata wordo representa door di e stichting di music, di muziek. Den e caso ey ke men di tur hende tabata parti di dje. Ke men niun hende no por bisa mi n tabata sa. Ke men tur hende tabata parti di dje, tur hende tin nan granito di arena. Companianan di sonido tur tabata ta parti di dje. Ke men di tur esaki nos a crea un draft. I e draft ei nos a kuminsá praktik'é el e ora ei Karnaval 71, 70. I na Fakel. E i manera ku esei a pasa ta manera ku Rachel ta bisa e ta wak i e no ta yega. I abo tin e televishon den background pero bo tambe ta tende ku el a kuminsá ocho or pero no e bor ainda entei. Ke men di e ora ei e parti ei i bo no ke sa mi phone callsnan e momento ei tampoko. Pero si e parti ei ora nos a bai modifica despues. Cu e controlenan mester sosode dos ora of at least un ora prome cu e parada cuminsa pa si acaso tin un hende cu no tin su cosnan en orde haci su cambionan necesario pa e por pa e parada por cuminsa y flui na ora. Y esey tabata un fout cu a wordo haci den e caso aki. Dor di KPA, pero nos a siña nos les di dje, nos a tackle e, nos tabata tin reunion tur djaluna ku tur stakeholders pa recap e e eventonan i plania e siguiente eventonan. Anto eri nos a trata esaki mesora den e e reunion. Anto e ora bo por a mira ku despues e e E e controle tabata sucede un ora prome of casi dos ora prome. Tur hende mester tabata tin tambe nan nan materialnan para eynan un of dos ora prome cu cu parada start. Y ya, djeinanan el a flui cu nos tabata, e tabata asom, e tabata asombroso pa nos por a tog como organisacion y tur stakeholders ripara con lihe tog tur hende a vang op e cambio. Tur hende manera brasele, tur hende zorg pa pa nan cumpli cu nele, nan keuring, nan nan tur cos. Dus di keuring te cu cu Daisy belt, cu tur cos cu tabata mara na dje. Tur hende zorg pa cumpli cu esaki a pie de la letra, anto esey ta bon toch pasobra cu nan a forma parti di dje. Anto mi ta kere si nan Ta crea bras'é nan fu. draagvlak, no? Na, juist, e ora bo bo ta bo ta bay crea un structura cu ey, asina ki nos mester hacié y e ta sigur pa tur hende pasobra manera si bo si e auto ta gekeur, mane mane cu bo a bisa awor tabata tin momento cu nos nos tabata mas o menos a pasa Banco di Caribe caba mi ke sa, anto. Mi ta haña un phone call ta bisa mi ku, Ey, mi no por bin aki banda paso ken no por sali, ken no por sali, ken no por sali, ken no por sali. Mi di, wanta, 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 komo ke men nan no por sali? Dus, tur kos ke men banda ku, no, no, no Empire so, pero, pero di diferente grupo, diferente grupo. Anto e heri mi di, ey ta, mi homi bai. E di ke mi no, mi ta bai ku bo. Bo mesa ta ta e e tresnan aki des di biaha aran ke mi no, mi tambe ta bai. Bon, nos tres a bai, nos a yega, tabatin ful un diskushon di un un banda ku nan mester bai. Anto e e lider di grupo ta kuminsá kras i yora pasobra ku e tin hende einan pará, etsetera. Anto e di ku mi, Darren, kon nos ta hasi? Mi di ku nel. Pero mi di shon polis ban kijk un rato door de vinger pero pa no lag'e afo. E si pero e tracker tin di 2019 en keur. E e e. Ah, anto einan ta caminda cu e ban siña les. No, oké, bisa kico? Sorry, pero bo no por bay. Ban switch, ban cambia, ban yuda wak si nos por haña un tracker. Yuda bo haña un tracker, por ta bay, pero esun e tin cu bay regel su su cos despues. Y esey tur hende a siña na les. Anto mi ta kere e parti ei ta kaminda ku nan a embrace e proyekto i nos por bisa ku nos tabatin un karnaval eigenlijk basta safe. Awor mi tin un pregunta, no? Paso nos papiando esaki kinanan atrobe pa mi i I have learned ku common sense of logic ta differ so much per person e no ta ku manera di mi ta miho ku di otro hende, it's just different. E ta basa riba kon nos ta wòrdu eduká, kon nos ta wòrdu formá komo persona, profeshonal, etc. Awor Rachel tambe ta bin di e bòbel médiko pa hopi aña, mi tambe ta bin di e bòbel médiko biaha. Dus safety ta manera un ting ku ta live very much in your brain. Pero ami ta skucha e tipo di kosnan aki i mi ta hañ'ele asombroso, e palabra ku bo a usa Darren, ku pa hopi hende esaki ta algu ku Cu e ta ta mas un annoyance y no un surprise cu e no ta ta algo cu ta ta wordo controla prome asina streng of cu e no ta ta wordo taken into account, no. Mi ta kere tin te maken hopi cu nos cultura cu nos ta value cierto cosnan mas riba otro, por ehempel wanneer having a good time riba por ta safety. It's part of our culture, e ta un realidad, mi ta comprende esey, pero at the same time ten coste di kico, no? Y y ten coste di di por ta bera nada no ta pasa, pero a la bes bo kier carga e risico ey si of no, como driver, como grupo, como organisacion. No, mi ta kere nos ta wak na, nos ta, mi ta kere cu nos ta gusta wak na nos bienestar. Dus eigenlijk na nos na nos banda. Nos no ta wak e parti safety, por ehempel. No, ban pasa bon. No, ban, ay, mi por gana un sèn aki, ban trèk e banda. Mi no ta bai hasi gastunan nesesario pa keur, etcetera. Mi falta lus, doesn't matter, ta karnaval, ta den dia, mi tin mester dje. Of ta light and parade mes, pero mi ta sende lus. Ke men, bo sa, mi ta kere tur hende ta wak na nan banda. Anto esei ta hasi ku. Loke Eida ta un ku tabata stress riba dje, ey, e mes ta preto ku blanco. Anto una bes ke ta riba preto ku blanco, e ora awor aki mane awor aki nos tin nos tin asina un manila map ku ta un manual kompleto pa loke ta parti seguridat di karnaval. Te men awor aki bo por dobla rònt di dje. Mane por ehèmpel un kos ku ku por ta e persona logic pero e tòg e ta bruá pasobra ku nan ta bisa bo mester keur. Nan bisa bo na unda. Of nan ta bisa bo, bo mester keur DTI i polis. Pero nunca tabata buta riba papel. Anto eri mi ta bisa, "Ah no, pero wanta, m'a keda kla merdia ku mi karosa, m'a yama polis bin keur, pero mi bai DTI." E parti technisch, bo no keur. E largura, hanchura i haltura, largura i hanchura, b'a keur pasobra esei ta loke polis ta keur. Anto bo tin bo papel keur, bo bai parada. Pero bo no bai DTI bai keur e parti technisch, si brake ta traha, si luz ta traha, si kiko ta traha, ku ta eigenlijk e parti mas safe. Anto ei na e evaluashon ta ta. Awor ta riba papel. Juist, pero si e no ta riba papel e ta bira moeilijk, no? Paso esei tambe ta unda den nos cultura nos ta rely hopi riba otro y riba e confiansa di otro, right? So, ami ta bay puntra Rachel, "Rachel, kiko mi mester pa mi por bay den parada?" Anto e bisa mi, "Ya, bo mester keur." Anto, ok, mi no ta puntra e verder, anto James a puntra Rosette, "Rosette, dus keur na polis, no?" "Si, si, si." Anto ya, anto e ta keda te einan. Pero si mi no tin un caminda unda cu mi tin un checklist cu mi mes bay pasa over di djele, cu mi ta make sure cu mi tin tur e cosnan aki in orde, it makes it hard. Y, sigur tin hopi opinion whether si esey mester a pasa e momento ey of no, of inderdaad si bo ta haci un par di ora prome, un dia prome or not. Pero esey ta learning lessons. Mi ta sigur tur hende kinan ora algo worde cambia for di lugar na cas, even si e tin un purpose, e ta annoy bo na cuminsamento, right? Pasobra bo ta costuma cu e ta un caminda. Anto e ta cambia the simplest things. Nos cachonan tin raised platform unda nan bowlsnan di cuminda cu awa ta bay. Y om de zoveel tijd mi no sa dicon, I mean, sigur mi casa ta bay scucha episode ki e ta cambia e order. Anto e ta switch e banda di e bowl di cuminda cu esun di awa. Mi no sa dicon, mi no sa si e ta gewoon pasá ta labe, anto of maybe e tin un purpose, I have no idea. Mi no a puntr'é tampoco, so maybe it is something I should ask. Pero e no ta bother me to the point cu I wanna have a conversation about it. Pero cada biaha cu mi ta bay hiba e bowl di cuminda, mi tin cu wak bon paso pa mi no dip e bowl den e awa, right? Anto e ta heel even annoying, pero despues mi ta cuminsa wak, despues mi ta pensa, ya, ok, cuminda no ta come dos biaha pa dia, bowl di awa bo ta yena mas biaha, dus e logical thing ta pa e bowl di awa ta mas cerca di, bo sa, e faucet, I understand that. Pero e ta gewoon cosnan chikito cu e ta un annoyance once bo ta understand por ta ok, efficiency, whatever, e ta bay. Dus mi ta haya pret cu pa scucha tambe heel even e gruponan ta un tiki annoyed about it, pero mi ta sinti almost cu e gruponan in no time adjust pasobra nan a get with the program, nan a agree, nan ta involved in the decision process, nan adjust y ainda tin hendenan cu no ta involved whatsoever cu ta haya esey un irritant, anto cu ta haya esey un issue, no? Anto ora bo ta outside di e grupo, outside for boso, mane ami, por ehempel, mi ta wak kiko hende ta papia, anto mi ta bisa, "Ok, interesting, kiko ta cosnan cu a trigger pueblo so much versus e, basta locual cu bo a gain from it, locual cu bo a, yeah, logra cambia cu esaki?" Pañanan, esaki ta algo cu durante e eleccion di reina tata un discussion, e situacion e tu ta hari pasobra I also gave an opinion pasobra mi ta haya, I know you did, I know you did, I know you did, pasobra mi ta haya cu asina bo ta siña conoce hendenan tambe, right? Ken bo por commit cu nele, to what extent or not, tur esey. Anto mi ta bisa, wow, e ta gewoon increibel kiko ta stick in people's brains anto what doesn't. Awor mi ke puntra boso kiko ta, besides e cambio di e safety cu di locual cu m'a scucha eigenlijk, other than cu na vaak ta even figure out what works or not. Despues di esey el e ta great. E ta un bon cambio cu tur hende ta agree cu mester a pasa, e ta algo cu boso por a leg vast. Kiko ta otro cambionan, y maybe y'all wanna talk about the clothes or not. I would love to talk about the clothes. Pero cu boso ta sinti cu ainda boso ta in the learning curve of cu yeah, boso ta pensa, "No, okay, nos a siña, anto we're not gonna do that anymore." I don't know. Ok, por tanto, mi no ta bay into specific detail den cada cos, pero mi No, we don't have to do that. Si, por ehempel, aña pasa ta mi prome experiencia organisando carnaval, mi ta sigur cu semper, semper tin caminda cu bo por mehora. Y importante, of ja, pa mi ta cada rato mi wak, ok, esaki no bay bon, m'a note it down. Anto, pa e siguiente aña, por ehempel, e aña aki, mi a wak den mi lista, ok, aña pasa esaki no bay bon, let me make sure cu e aña aki si nos a Cumpli cu tal cos, no tabata tin tal cos available. Dus, pero semper, semper mi keda pa nota, nota cos cu nos por mehora. Anto, esey pa mi ta e succes di e next carnaval. Ey, e next year mi a cumpli cu esaki, kico otro mi por mehora. Anto, asina bo ta keda bay te ora cu bo tin un structura monetario ta bisa perfecto pa bo tin, ok, esaki tin. Pero e importante ta semper nota kico bo por cambia y kico bo por haci miho cada bes. Mi ta love cu mi por scucha esey back, no? Cu bo ta bisa wanneer esaki ta algo cu mi ta actively haci, mi ta actively pasa take note. Pasobra esey mi ta verwacht. Mi ta verwacht di cada un di boso sinta akinan cu ta take up on this role, cu bo ta critical y cu bo ta self-reflective, cu bo ta tuma e tempo pa realize, basta what worked, what didn't, what needs to be different. Y cu e nota cu bo sta lanta awe mainta y decidi cu nos bay annoy full pueblo di Aruba. Nan ta bisa sende sende Ada su mic. Oh, si, e ta hopi abou, e ta full on. Abou. Si, mi ta kier stem un tiki abou, so maybe talk a little bit closer to the mic pa nan por. Hello, bo ta scucha mi? No, ban haci cu. Bon, accidente un opinion, si. Pero I'm not doing it on purpose, I promise. Pero e ta hopi nice pa scucha esey pasobra mi a wak cierto comments bay bini cu mi por imagina cu hendenan ta hopi annoyed y hopi frustrated den cierto situacionnan, pero con bo ta sinti about esey tambe, no? Kico ta lessons learned about con hopi bo ta duna explicacion riba cierto cosnan? Of course, bo mester transparente y bo tin cu duna cuenta, pero mi kiermen con diep bo ta bay erop in ora cu tin cosnan cu ta more personal attacks y cosnan cu ta yeah, like I do wanna know, paso but e ta bisa bo ta take it upon you toch pa contesta hopi cos. Ora, pero e ta haciendo toch. Si, no, mi ta kier basta mi tin pensamento, ami tin pensamento personal di cu e hendenan no ta bon informa over di full structura of e maneho di SMAC en general. Anto, ta dificil pa bay haci manera un invita, ban bisa ban haci un discurso nacional of un reunion nacional cu tur hende bin riba Plaza Betico djis bisa algo. Anto bay explica nan, nan no ta bay bin toch. Dus, cada hende cu skirbi algo cu mi ta kere cu ta robes, mi ta yam'e of mi ta purba di papia cu ne pa mi por explica. E parti transparencia, mi ta kere totalmente den dje. Nos mes por informa y educa e pueblo con e ta hinca den otro. Manera un hopi hende mi ta bisa, por ehempel, nan ta skirbi tin ora 13 SAC back, por ehempel. Anto, mi ta yama nan tambe, puntra nan, pakico bo kier SAC bin back? Y un bes cu mi papia, mi ta bisa, "Ey, basta kico no rabia, pero y otro bes no pa e hendenan di SAC tampoco. Rabia, pero en realidad asina, cu ami mes ta sinti e efecto eigenlijk. Cu bo tin 10 aña for di e organisa e evento, carnaval den caso aki. Y den 10 aña y tur cos a cambia. Marketing a cambia. Con e persona nan mes kier wak e festival of e evento riba su mes of e parada nan riba mes. Anto, e ora pa bo djis bisa no, trece nan back. E ta bay ta hopi dificil. Bisa berdad, pa nan lo bin haci awe. Darren, bo sa cu e ta un real thing cu tur humans ta go through y nos ta experience collectively tambe te hasta como pais nan y e ta mara na nostalgia cu constantemente nos ta wak back y door cu memoria nos no ta capture cosnan specific, pero e ta hopi mara na emotion. Nos tin tendencia pa pensa cu cosnan antes tabata hopi miho cu nan ta awo, pero ora cu cosnan wordo midi hopi biaha y e por ta na nivel economico, na nivel socio-emocional, whatever, realidad ta como mundo nos ta actually moving forward. Nos ta objectively better than we were maybe 10, 20, 50 years ago. Pero hende ta mara cos na cierto emocion nan. Anto, e ta un collective amnesia cu nos ta experience y nos ta wak back cu nostalgia siendo cu. E no ta per se realidat. Dus mi djis kier bisa bo ku it is very human ku hende ta experiencing esei, pero it doesn't have to necessarily mean it's true. Sí. No, pero atrobe, mi ta kere, bèrdat ta, wak, esei sowieso, bèrdat, e ta den e kada persona. Pero, òf den e ser humano eigenlijk. Pero, atrobe, e parti di no tin informashon. Ta bai crea eigenlijk ban mane crioyamente bo ta bisa e ta e ta coge un pieu hacia un baca pero do pero ta dor ke no tin informacion anto e ora mi ta kere e parti di tuma 5 minuut spliké, bo ta bai yudele comprende. Anto una bes ke comprende, e ora tambe berdad ta e parti nostalgico ta keda bini ku ey bo sa, mi tin gana di bai bek sinta den comfortable riba auto. Pero e dal un break, ba dal bo cabes, ba cabo cabes, ba cay riba caya, ba habri bo cabes. E parti no ta dje safe ei eigenlijk. Bo ta manera ke Sí. Bo sa, dus, pero atrobe djis bo splica nan awe, mi ta kere, i einan ta caminda cu semper mi ta bisa nos ta transparent, e transparencia pa nos ta hopi importante i duna informacion i esun cu mester dje tuma 5 minuut dunele su atencion. Ok, mi ta hasi nice approach, pero ta tin diferente hende ta haña ku esei no ta necesario, pero mi ta appreciate that. Mi ta kere tambe El a funciona te gou. Sí, p'esei bo ta duna hende momento ei, pero nan word of mouth also works, no? Sí. Dus por ta den bo caso bo ta kies pa hinka 5 minuut den e persona ei, pero e persona ei tambe ta bai next time ora ku nan skucha un otro hende por ta ta duna e mesun opinion ku e tabata tin promé, e ta bai por bisa, "Hey, bo sa, no wa, eigenlijk asina ki e ta hinka den otro, mi tampoco no tabata sa promé," etcetera. So, hopefully mas i mas ku kosnan ta wòrdu vastgelegd riba papel tambe, ku nan por ta aksesibel, ku e no ta bai ta algu ku dèrent mester por ta yama tur hende bèk ku, pero hey, bo kier sa kon fakkel ta supos ta hinká den otro, kiko ta reglanan, etcetera, ku gewoon bai riba SMAC's website, you can take a read, anto e hende tambe por tuma responsabilidat pa nan parti, no? Dus kiko ta e verwachting di bo komo persona, sea si bo ta un partisipante, sea si bo ta un grupo, pero sea si bo ta e persona ku ta gewoon bai para na banda wak tambe. Mi ta wak ku e nos ta almost getting to the end, so mi ke skucha for di boso if there is like, it's a whole hour, but pero p'esei, I mean, there's so much to talk about. Sí. Tempo pula ora ku bo ta have a good conversation. Exactly. So mi ke sa di boso si tin algo ku echt ta manera either un learning lesson of algo ku a surprise boso durante e periodo di Carnaval 70 ku boso ta bai neem tambe moving forward promé ku nos close off this episode. E por ta mas ku un kos, of course, pero we'll see. Ja, ta hopi kos. Sí, no. Mi no por pinpoint uno awor aki nada. Ami ta kere mi ta bai pinpoint uno ku tabata e parada di djasabra, unda ku nos a bisa, ku a bisa ku ey, nos a kore e parada, no parada di kabai. Ok, ora ku nos sinta despues di parada i bai analisá, nos a sinta huntu na E mesun anochi? E mesun anochi despues di parada, nos a sinta komo board, anto nos a bisa, ok, kiko a bai robes? Kiko nos por hasi? Kiko tabata e fout? Kiko no, kon nos por drecha? Anto mi ta kere esei tabata manera pa mi, so ku mi ta kòrda freshly ku ey, nos a sinta analisá nos fout i nos a make it happen e siguiente dia i el a funshoná. El a funshoná, korekto. Nos a mehorá komunikashon. No sé si Darren bo kier add to it. No, mi ta kere awor mes ora den un di e partinan kaminda ku nos tabata papia, ta algo ku mi ta bisa ku un kos hopi importante den e organisashon mester ta komunikashon. Nos i atrobe e ta zona straño, pero mi ta kere sali aktua pa resolve e momento ei un issue. Mi ta kere esei sowieso ta bon, pasobra kada hende a aktua di nan kurason pa resolve e issue, pero mi ta kere e parti komunikashon mester ta ei. Anto una bes ku bo tin e parti komunikashon i bo ta resolve e issue i bo tin e komunikashon, e koi a hasi, por ehèmpel, Karnaval riba su mes djadumingu un éksito rotundo di ku sea ku ta tin ku sluitando ratu i por ta bo ta haña un di nos board membersnan den un grupo òf un voluntario ku tin radio ta bira bisa, ey, wanta un ratu, un señor a kai. Ok, bon, anos dilanti ta zorg pa loke ta yama kòp, den e kaso aki na den e parada, nos ta bai na kòp, nos ta bis'el, Ey, bo sa kiko? Wanta un ratu, un señora kabi kai. Ok, mester manda Rode Kruis? Si, Komando Kamer. Komando Kamer manda Rode Kruis pa tal grupo. Ey, Komando Kamer tambe ta kohe kameranan ku tin riba kaminda e ora i wak na unda e situatie ta, e situashon, i ta manda un, manda den e kaso ki Rode Kruis i nan ban kòp ta para un ratu, atendé e kaso. E persona ta ok, ok, nos ta kla bai i nos ta sigui. Ta p'esei mi ta kere den full organisashon komunikashon ta hopi importante i esei nos a siña di dje. I esei ta un lès sigur ku nos ta bai keda, e ta bai ta un un di e puntonan priority riba e lista ku e komunikashon mester ta e 100% konstant. Tin ora mi ta mi ta asta overdrijf riba dje. Rosette por hari. Rosette, kon ta? Status? Bo sa? Anto, dus ya, atrobe e. Pero mi ta kere esey tabata e exito di djadomingo sigur. Pa loke ta highlightsnan mi ta kere e highlight eigenlijk tambe prioridad riba nos lista ta keda e parti kabi forma e manual pa loke ta carnaval den su totalidad. E organisacion mes kaba di wak e ora tambe kiko e parti kiko eigenlijk ta deber di e organisacion pa sigui haci. Kiko ta bay organisa y con ta cuida pasobra at the end smaak ta responsabel pa tur actividad durante temporada. Hasta si den e caso aki si bo mes tin un actividad nos ta responsabel pa e actividad ey aunke e ta cay full boy bo. Dus eynan nos tin cu wak e bienestar di e temporada, bienestar di e carnaval dus actividadnan. I einan ta kaminda ku anos tambe lo tin ku zòrg heri pa pa tin manualnan kon pa hasi kriterianan kon bo por haña den e kaso ki un un permiso òf bo lo drenta den aanmerking pa tin un evento ku lo ta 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 figurá riba e kalendario di karnaval. Tur esaki ta loke nos ta planea pa hasi. Nos lo sigui motivá e hóbennan den e kaso aki pa ta parti di dje. Sea den merkadeo, sea den boluntario, sea den por ta asta si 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 un hoben yega cerca nos bisa kiko nos por kiko por por yuda nos con ele pa pa organisa un grupo, guiele con pa lanta su grupo, pasobra na final mi ta kere ta e hobennan aki ta esunnan cu lo continua cu e actividadnan y carnaval den futuro. Ami mes personal mi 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 lo tin gana di guia cada un di nan pa nos por tin carnavalistanan den futuro pasobra na final nan mester apoya e e nan mester apoya y tur hende mester aporta y ta nan tin cu sigui. Nan tin cu neem over. Nan tin cu neem over, nan mester bira president, nan mester bira secretaris, nan mester bira tesorero dus esey ta bay pasa y mi ta kere no spanta pa e bomboshinan, e bomboshinan ta gewoon. Parti. Parti di nos cultura tambe, right? No esey so, pero e ta parti ora bo kier haci e cambionan pa bo tin pa ta miho. Anto mi ta kere e ta parti di dje. No spanta pa nan, pero mi ta kere join libremente den un forma of otro, sea bo ta participante, sea bo ta voluntario. Acudi na e actividadnan di carnaval, pasobra esey tambe ta na bo e smaak pa bay den carnaval tambe. Dus. Aportá, aportá. Bo sa kiko mi ta haya leuk? Tin un oyente di bo, el a message mi, mi ta bezig ta tende boso na radio, super leuk, si pa carnaval 71 boso mester any help, please let me know. Yay! Oh, super leuk! Super leuk. Yes, Sí, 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 anto sí. hopefully that is the goal, right? Así ta. Semper mi ta bisa na final di Sensory Carolina ku mi ta spera ku nos skucha algo awe ku nos por a siña di djele ku ta help us make better choices. Better choices whether por ta kon lihé nos ta bai subi social media anto duna un opinion over di algo. Better choices tambe por ta por ehempel si bo sa nos ta bai kis pa do mee anto offer help. I I love to see that, I love to hear that. Dus mi ta contento cu nos por a crea e espacio ey pa encourage y motivate people to want to participate and help. Y sigur y sigur mi ke tuma e oportunidad den e caso aki pa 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 gradici un biaha mas paso nos mi mi ta mi ta gusta e parti ey gradici tur mirones pa nan comportacion sowiso pasobra atrobe tur nan tur ta forma e e carnaval de laatste un carnavalista cu a zorg pa tuma nan tempo. I inverti den loke ta Carnaval 70, na tur grupo cu a tuma risico, tur group leader cu a tuma risico den caso aki pa lead nan grupo y core cu tur risico di por ta no make it of make it, na tur musico cu a haci nan esfuerso pa toca e miho music na riba caminda, na nos voluntarionan cu sigur petje af, mi kimen na duna tur di nan banda, na nos board, board cu mi ta biba ta pleita. No pero telefon despues di 10 di anochi. Ok. Pero na nos board sigur tambe, cada un di nan, danki na tur hende, danki na tur media tambe, danki pasobra atrobe sin bosnan nos no ta yega na e publico For sure, for sure. pa por informa, pa duna informacion. Danki na bosnan tur cu a forma parti di Carnaval 70 y sigur sigur nos kier y ta desea pa bosnan ta parti di Carnaval 71 tambe, paso tur aña e Carnaval ta bin back y nos mester keda aporta y support y agradece y mehora, y agradece y keda mehora esaki. Dus danki na bosnan tur y Carnaval 71 nos ta cuminsa traha un chistro. Yes! Well, mi kier bisa danki. El a stop di traha. No, e no a stop nunca. Pero pesey menso hay falta. Si. All right, thank you so much. Nos at the end of Sincerely Carolina. Mi ta spera cu boso enjoy e episode aki as much as I did. I hope leuk un biaha mas. Mi ta kere cu ta nice pa para keto y wak e hendenan tras di nos carnaval y corda cu they are real people. Again, I say that pasobra mi ta haña importante pa nos para keto na e punto ei semper ora cu nos ta papia di un situacion of di hende. Thank you so much. Happy Saturday. I hope you have a nice weekend. Thank you to my awesome sponsors, of course, who make it possible pa nos por papia di esaki awe. Thank you to Pringles, to La Roche-Posay, and Total. I appreciate you so much. Stay tuned, obviously, riba Instagram for fun giveaways and everything else. Information, recaps, y mi lo share links nan pa boso por listen on Tuesday as well. I will be back next week with a pre-recorded episode. Mi excited pa episode 8 tambe because I will also be doing volunteer work. Also, pa esunnan cu no a register pa volunteer dia 5 y 6 di maart ainda, do so. It's a really nice way pa duna back na nos isla. Tin Aruba Doet Weekend. Tur aña mi ta participa. So of course I will be doing that this year again. Pero mi ta bay papia tambe aki 2 siman over di importancia di volunteerism. So Rachel, I might call you and see if you want to talk a little bit more about that. Paso mi ta haña un topico cu no ta bay for moda y nos mester keda papia riba dje. Thank you so much. I will see you again next week. I hope you get to make better choices. M'a scucha caba there was someone that did, so thank you for that. And yes, I will hear from you if you like this episode as well. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday.